drámaíochta 1997. Seasann an dráma seo ar feadh beagán le cois uair an chloig agus níl go bhriseadh ann ach briseadh chúig nóiméad. Ní fiú dhaoibh mar sin an t-amharclann a fhágáil nó go dtí go mbíonn an dráma féin thart. So, an dráma atá i gceist ná Parish House le Pádhraic Ó Giollagáin agus tá sé á léiriú ag Aisteoirí Bulfin as Baile Átha Cliath. Cuirí fáilte. Anois, anois, Iníon Uí Chiltéin. Théis na blianta. Sea, na blianta. Thug mé aire mhaith duit. Thug tú sin, Iníon Uí Chiltéin, ní shéanaim é. Bhí mé dílis dhuit agus ní dhéarfaidh mé le sagart ar bith eile. Bhí tú dílis, discréideach, cúramach, críochnúil agus éifeachtach, Iníon Uí Chiltéin. Réitigh mé do bhéilí dhuit. Dhein tú sin, Iníon Uí Chiltéin, ní shéanaim. Á, éist, éist, féach, ní lá an Luain atá ann. Do níl do línéadach an-torrach pearsanta. Chuir an deánáil i do stoca agus peithe na neamh dhuit. Bí cúramach anois, a Iníon Uí Chiltéin. Do chuirfeá na buidéil te isteach sa leaba agam. Ní shéanaim é ach díreach anois tá rudaí eile le déanamh agam. Cé d'fhreagair an doras? An teileafón? Cé d'fhreastail Aifreann dhuit? Cé theanga do sponsor? A salutaris hostia. Éist, a Iníon Uí Chiltéin, éist, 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 éist. Éist! Féach, a Iníon Uí Chiltéin, ní shéanaim é. Ach díreach anois, tá mé ag iarraidh aigne ceart spioradálta a thabhairt, tá tú ag cur mo chuid machnaimh ar seachrán. Rinne mé chuile rud duit, agus ansin pósann tú bean eile. Muid 13 bliana in aontíos agus pósann tú bean eile. Tá an ceart agat, a Iníon, táimid 13 bliana agus bhíomar solasach le chéile ar feadh na 13 mbliana mar a deir tú. Ach caithfidh tú a thuiscint, níorbh fhéidir liom mo chuid smaointe a ligint ar chonair an chósta go dtí gur scrígh Ár Naofacht an Pápa Éamonn a hAon a imlítear clúiteach Aqua Vitae. Bhí do mháthair ann fhad ó shoin. Bhí, ar ndóigh, ach cuireann Aqua Vitae de dhualgas orainne sagairt ár mná céile a lorg i measc iníonacha tofa na hEaglaise, céilí Dé. Níl aon chéile ag Dia níos fearr ná bean tí an tsagairt. Féach, a Iníon Uí Chiltéin, níl sé ach nádúrtha go mbeadh díomá ort. Ach nach bhfeiceann tú go bhfuil an cumann, an cumann idir mise agus tusa, Platónach ina iomlán. Ó, Platónach, cupánach, fo-chupánach, sáspanach, plotach. Tuigim a áit a athair lingam, ní gá duit a mheabhrú dhom. Idir mise agus an Pure Aingeal, áfach, tá an cumann ósnádúrtha sin a luaitear in Aqua Vitae, trína aithníonn céilí Dé a chéile. Nuair a chonaic mé an Pure Aingeal sa tséipéal ag urnaí, Agus nuair a chonaic mé solas na bhflaitheas ag stealladh anuas uirthi tríd an fhuinneog daite, do chorraigh an Spiorad Naomh orm. Tuigeann tú gurb é mian croí an Phápa go mbeadh Parish House ina thóirse lasrach san saol corrach dorcha seo do phobal dílis Dé. Dá réir sin, táim féin agus an Pure Aingeal ag dul a phósadh, dár naomhú féin, agus chun. clann a thógáil i ngrásta agus in eagla Dé. Clann? Conas? Conas? Tá go leor slite ann, creidim. 53 san iarthar. Conas? Bhuel, ní bhíonn páistí ag aingil, tá's agat. Cé gur aingeal í an tSiúr Joni, mo fiancée, ní bhíonn páistí ag aingil. Bíonn corp ag teastáil. Dáiríre, bíonn dhá chorp ag teastáil. Tá mé sách fada i bParish House le fios a bheith agam pé ar bith scéal fútsa, ach an bhfaca tú do Joni gan a wimpin? An céard? Nuair a bhíonn siúd in éadaí, ní féidir scór bliain a aithint thar cheithre scór. Agus dá mbeadh do bhean ag súil le páiste, agus í thar aois páiste, ní pósadh a bheadh ann in aon chor. Tá sé sin sa leabhar mhór sin thall a'd. Tá mé cinnte gur dheimhnigh an t-easpag torthúlacht don tSiúr Aingeal. Ní fhágfadh sé pointe chomh tábhachtach sin as an áireamh. Ach an cloch. Bhfuil gach rud a bhí ina mbeatha sa mhála seo ní Chontae? Gach rud gur féidir a chur i mála. Ná déan dearúd gur tusa atá ag seasamh liom. Go dtí an deireadh. Is tusa an fear is fearr, an bhean is fearr. Anois a dúirt tú é. Bhfuil an fáinne agat? Ó, tá sé anseo. Agus an t-airgead? Airgead? Airgead is ór as mo stór, tá's agat. Ó, as stór an pharóiste. Bhuel, brostaímis, nó beidh muid déanach. Ba mhór an náire é sin agus sibh ag fanacht le 2000 bliain. Conas í ár ríon? Bhí gleoite ar fad. Guí rath ort, Imímis féin. Thanks, a Jude, thanks. Atá beannaithe le chéile i bhfianaise Dé, fear agus bean agus beirt daoine, a lánúin na páirte, seo é an lá a chuireann Dia séala ar bhur ngrá. Abair Hallelujah agus Gloria, cuireann Dia séala ar bhur ngrá. Aontas beannaithe an Phósadh Chríostaí, Comhaontas gaolta a nasc síoraí, Nach féidir a bhriseadh fad bhur mbeo, Nó beidh sibh ag róstadh i lasrach go deo. Abair Hallelujah agus Gloria, Cuireann Dia séala ar bhur ngrá. Múinígí a chéile, a chuingí, grá agus grásta agus slán páistí. Faoi bhur bhfola is faoi bhur ngrá, is glacaigí go fonnmhar le toradh an ghrá. Abair Hallelujah agus Gloria, cuireann Dia séala ar bhur ngrá. An nglacann sibh le chéile i bhfianaise Dé, i bhfianaise an phobail is an bheirt fhinné? Lom na fírinne, cros ar do chroí, an é seo bhur dtuiscint ar an bpósadh Críostaí? Is é sin an a thuigim ar an bpósadh a Abair Hallelujah agus Gloria, cuireann Dia séala ar bhur ngrá. Beirim coiríní m'fhógairt os comhair Dé agus a phobail dhílis gur mian libh glacadh le cuing bheannaithe an phósadh Chríostaí. An toil leatsa, Joanna Nic Giolla Dé, bean rialta, mise, Jude Lingham, sagart, a phósadh, a bhualadh agus a ngrádh, saibhir agus daibhir, bocht agus nocht, sláinte agus leacht, go laethanta deireadh ár saoil tré dheonú Dé. Is toil liom. Saibhir, daibhir, bocht, nocht, sonas, donas, bua, lom, cam, tír, mí, gan, slán, tí, nó, ort. An toil leatsa, Jude Lingham, sagart, mise, Joanna Nic Giolla Dé, bean rialta, a phósadh, a ghrádh agus a mhuirniú, i dtráth agus in am trátha, saibhir agus daibhir, i sláinte agus in easláinte, laethanta uile do bheatha le deonú Dé. Is Beirim fút é seo mar éard sin a bhfuil de mhaoin an tsaoil agam. A Dhia, dáil do bheannacht go fial ar an lánúin seo, do sheirbhísigh Joanne agus Jude, a roghnaigh siúl ar chonair an ghrá i dtús báire is i ndeireadh dála. Cuidigh leo i dtráth is in am tráth, agus beannaigh a gcumann go bhfeice siad clann clainne a duine go dtí an ceathrú glúin. Go maire siad an céad i gcomhluadar séimh a gcairde is go gcaithe siad an tsíoraíocht faraid i bParthas na nGrást. Amen, Amen, Amen. Vale! Vale! Comhghairdeachas, a Athair. Judy! Judy! An gcreideann tú é seo, Judy? Judy! Ho ho! Sliocht féilmhar ort, a Athair. Seo Johnny, an garraíodóir ag Parish House. An bhfuair sé cuireadh? Gabh mo leithscéal, Johnny, go raibh maith agat as do chomhghairdeachas ach ní féidir liom a rá leat go bhfuil an pósadh seo príobháideach. Bang bang! Sula nach dtuigeann tú, Johnny. Ach pósadh muid ag a Thiarna an tEaspag an Dochtúir Luasar Mac Leisc, D.D. le cead agus le beannacht a Naofacht Éamonn 1. Tá Anois má ghabhann tú ár leithscéal. Tá áthas orm nach pósadh bang bang atá ann, a Athair, mar bhí sagart tar éis Daidí an oíche cheana a rá bhfuil sé in am an gunna a thógaint as póstaí. Anois, cá mbeidh an bricfeasta? Mura n-aicme bhí dúinn a bheith spárálach, Johnny. Ní bheidh aon bhricfeasta ann. Nuair a thiocfaidh an Tiarna an tEaspag ar ais, ólfar na sláintí, agus ansin. Agus ansin, a Athair. Agus ansin. Ar sea, ar mhiste leat? Má tá aon chabhair ag teastáil uait, a Athair, aon chomhairle eile, tá sé ar fad ar eolas agamsa. Anois, amach leat, Johnny. Ní leor céile gan leathuimhreacha, a Athair. Bogaimis. Féach, tá sé de cheart a bheith agamsa anseo chomh maith le aon duine eile. Fuair Iníon Nic a Téin cuireadh, agus sé pláta an pharóiste a íocfas as sa deireadh. Sí Iníon Nic Séin an best man, Johnny. Ach déanfaidh an cailín cuideachta an-bhreá ar fad. Ach tá sé rómhall anois, Johnny. Tá luach do leathphingin faighte agat so imigh leat anois. Slán. Níl sé seo féaráilte. Le bhur dtoil, iarraim anois ar a Thiarnacht an Dochtúir Mac Leisc sláinte na lánúine sonasaí a mholadh. Pax vobis. A chairde i gCríost, ócáid lúcháireach í seo go deimhin, ócáid stairiúil, mar tá lóna úr cumasach is séimh in Eaglais Dé, borradh nua, breith nua, fáinne geal an lae. Faoin ál an Spioraid Naoimh agus faoi stiúradh chríonna ár nAthar Ró-Naofa, daingníonn Eaglais Chríost í fhéin arís san Eaglais Easpagda. Níl sé cuí sa lá atá inniu ann go lorgódh clann tiomnaithe Dé foirfeacht iomlán anama agus coirp i sacraimint róbheannaithe an phósta. Tá mé cinnte go gcomhlíonfar dóchas ár nAthar Ró-Naofa i bpósadh seo an tAthair Liam agus an tSiúr Aingeal Ní Luain. Ach gur ollamh le tíos, le Teagasc Críostaí agus le Stair na Sean-Róimhe í an tSiúr Aingeal i gClochar na Carraige. Ní luaim ach na cúrsaí réamh-ullmhúcháin pósta atá tugtha ag an tAthair Lingham le 15 bliana anuas. Fáiltímid roimh an phósadh seo sa mhuinín go mbeidh Parish House ina lóchrann lasrach dea-shampla do phobal Dé ar fad. Ólaimis le sláinte le fóntas. Ólaimis. Iarraim anois ar Iníon Nic Séin freagra a thabhairt ar a Thiarnacht an tEaspag. A Thiarna Easpaig, ba mhaith liom a rá leat gur chaitheas 13 bliana in aon tíos leis an duine sin. Ar feadh 13 bliana do nítheas a línéadach pearsanta agus adhartha, agus théitheas a leaba dhom, agus chuimil mé Sloan's Liniment le caoladh m'athar, agus an nóiméad a theig an bhean fíor-rialta ina shuí, nífeadh sé a lámha dhomsa, nuair a bhí a thoil aige liom le 13 bliana. Ach meas tú sa diabhal céard a fheiceann sé inti? Sin ba mhian le féin a rá, ná go bhfuil muid thar a bheith ag iarraidh an easpaig de bharr De bharr gur shocraigh tú ar ár searmanas ár bpósadh a reáchtáil, agus anois, ós rud é go bhfuil fhios againn go bhfuil tú fíorghnóthach, a Thiarna Easpaig, chun costaisí an deocais a choimeád ina gcumhacht, fágfaimid slán agaibh. Is rún oscailte é go bhfuilimid chun mí na meala a chaitheamh faoi Loch Dearg. Forchaiteachas ea. Ach a Thiarna Easpaig, mí na meala? Tá's ag an saol go bhfuil Loch Dearg i bhfad ródhaor na laethanta seo. Ach ná bí buartha, tá bronntanas agam sa díol. Ó ná deas uaitse. Cad é? Tig libh 1,000 eile a chaitheamh i mo phálás-sa, ar cíos réasúnta, dar ndóigh. Tá tú fíorchineálta, a Thiarna, fíorchineálta. Cuidigh liom ag dul a luí. Cuidigh liom i rith na hoíche. Cuir mo mhuintir riail im chroí. Ins an leaba ná déan spraoi. Déanfaidh paidir bheag an chúis trí Hail Mary 's dul a luí. Mé a choinneáilt ó gach drúis, ó cuidigh liom i rith na hoíche. Tig an diabhal lena mhamaí Ach rud amháin nach miste dom Is cuma liom cad deir a granny Tá an riail sin daingean crua Tá sé cráite leis na blianta Nár mhiste dó ag dul a luí Tá sé cráite ag drochmhianta Go on, go on, déan spórt is spraoi Ní gá do rá tá tríd an bhféile Ní gá bheith cráite arís le grá Tá sé ceadaithe bean chéile Céasadh go deo le codladh sámh Ní miste cúl a thabhairt le chéile Ní miste cúl a thabhairt le tréad Déan misneach 's meanmna a ardú Is rudaí eile fós nach iad Fág do bháidín ar an talamh Is fág d'eangach ar an trá Bain do mhaide as do chnóga Is slán le dramhaíl a rá. Bhuel? Bhuel? Er, tá muid anseo. Judy, Judy, tá dúil uafásach orm i gcomhair. I gcomhair céard? Mo shuipéar. Ó, tá sé uaimse chomh maith. Céard? Mo shuipéar. Ach níl aon ní chun céim anseo. Nach bhfuil bean tí ag an asal? Níl. Thug sé bata is bóthar di, coigilt ar chostaisí. Caithfidh mé dul a leaba gan suipéar mar sin. Sea. Leaba gan suipéar. Cá bhfuil an seomra folctha? Tá sé faoin leaba. Costaisí. Céard faoi? Céard? Ár bpaidreacha. Ó sea, an Choróin Mhuire. Ar fad. Dar ndóigh, in ainm an Athar is an Mhac is an Spioraid Naomh, Amen. a gcaitheamh. Thugas uabhar suipéir le 15 rúndiamhair, tut tut, agus Dia fanacht sna flaithis agus saighde agus ball ina bheathaidh. Memnis é, amor vincit omnia, ar aghaidh libh in ainm Dé! Sé do bheatha nuair atá lán do ghrásta tá an Tiarna leat is beannaithe idir na mná agus is beannaithe do bhroinn Íosa. Naomh Muire Mháthair Dé, guí Tá mé dubh, tá mé álainn, ná tóg orm dath mo chuid éadaigh. Tá mé domhnach, tá mé álainn, tá mé dóite ag grian do ghrá. Ruball le úllghort mo mháthair, fáiltíonn mo rí ó mo sheomra. Tá do ghruaig mar mharmar os Chanaan, is do ghlúine chomh mín le clúmh calóid. Molaim do chaomhacht an cheardaí do rinne. Cé hé an gabha a dhéanas slabhraí dom, d'áille do scór brí is do chuid éad. Is breá liom boladh mo ghnéis, meisciúil mar luisne de chnó. Ó luíonn tú anocht i mo bhláth, neadaigh tú do chloigeann idir mo chíocha. Mise an tuile bheatha, siúlfaidh mé ag fiach idir na sléibhte, ins na gleannta, agus féach, tá mo ghrá i bhfolach sa tor. Ná cuir isteach orainn, a bhanóglaigh Iosrael, mar tá mo ghrá cúthaileach go fóill. Brostaigh, a ghrá, tar chugam, a cholúir. Tá an geimhreadh fada thart, tá an t-am tagtha chun an síol a chur, chun an duilleog fíge a lomadh ón crann. Seo chugat mé, a rún, idir oíche agus mhaidneachan. Tá mé dubh, tá mo chroí san ard, mar féach, tá mo ghrá ag bualadh ar mo dhoras. D'oscail mé mo dhoras dó, ach thiontaigh sé uaim. Ghlaoigh mé ar ais air, ach bhí sé imithe. Lean m'anam nuair a d'imigh sé. Ghlaoigh mé ach ní fhuair mé freagra. Duitse, a ghrá, ó bhroinn mo mháthar, do thuille mé mo spikenard agus mo frankincense. Cén saghas duine é, nó cé hé do ghrá? Tusa is áilne i measc na mban. Tá mé dubhach, tá mé álainn, ná tóg orm dath mo chuid éadaigh. Náire nach ormsa bhfacthas is roimh ré. Mar a bhí ar dtús, mar atá fós, agus mar a bheidh go brách, le saol na saol. Amen. A Athair Mark! Ó, Mór duit an mhaidin bhreá seo, a Iníon Nic Séamuis. Cén chaoi a bhfuilimid? Ní athróidh mé tada, a Athair Mark. Is trua liom gur bhris Iníon Nic Séamuis suas ann. Tá 's a'm, a Athair Mark. Ar ndóigh, níl neart ag an Easpag ar do chruachás. Ní mór dó cóireálacha imlitreach clúiteach Papa Éamonn, Libre et Denarii a chur i bhfeidhm. Théis 13 bliana a chaitheamh leis an otharlann agus 20 bliain i seirbhís na hEaglaise, nár labhair liom ar leitir go dtí an Pápa a Athair Mark. Idir Libre et Denarii agus Aqua Vitae, is bocht an scéal é ag bean an tsagairt. Ach tháinig ar teastas carachtair duit, táim cinnte. Gheobhaidh tú post éigin eile. Ar ndóigh, ní bhíonn folúntas ann i dteach paróiste má tá an sagart pósta. Ach bíonn an-tóir i gcónaí ag na sagairt singil i mná oiriúnacha. A Athair Mark, bean an tsagairt is ea mise a Athair Mark. A Athair Mark, ní hé go mbeinn fiosrach ná tada, ach bhfuil aon scéal ó Pat Jones? Scéal? An bhfuil sí? Tá 's a'd. Bhuel, is cuma liomsa, ach siad mná an pharóiste tá cráite le teann fiosrachta agus ba mhór an charthanacht é a dheimhin an bhfuil sí nó nach bhfuil sí. Ach conas go mbeadh scéal mar sin ar eolas a'msa, a Iníon Nic Séamuis? Bhuel, God, dá mbeadh sí tinn ar maidin, tanaí san éadan, gealán sna súile, 's dá mbeadh sí ag cur suas meáchan anseo nó anseo nó dhá mbeadh pian droma aici nó b'fhéidir dhá n-íosfadh sí as ard don bhricfeasta b'fhéidir lettuce nó ice cream nó b'fhéidir porridge don suipéar. Ach conas go mbeadh fhios a'msa, a Iníon Nic Séamuis? Nach thug an t-athair Lingham aon leide dhuit. Tá mo pháirtí imithe fanacht orm ag an gclubhouse a Iníon Nic Shane. Slán go fóillín. Mo bhricfeasta, Joanie! Bhí dífheabhlú agam ar maidin. Dífheabhlú? Ó sea, múinteoir staire sa cheardscoil. Ó. Seacht ndeabhal. Seacht ndeabhal baineann. Baineann? Sea. Caitlín Ní Uallacháin, Banba, Fódhla, Síle Ní Eadhra, Caitlín Ní Ghaoir, Fornocht do Chonchú san Droimeann Donn Dílis. Bhfuil tú ag éisteacht dom? Cad é? Ah, ba dheas liom go gcuirfeá suim éigin i mo chuid oibre, Joanie. Tá mé ag léamh. Bhfuil a thuilleadh don bhreicfeasta? Arbh eol duit cad le haghaidh néaróir a chroit nuair a bhí an Róimh trí thine? Raibh crith air. Tóg an giobal na focail agus an ceol anseo. Ciorcal scéal na beatha, Léimeann tine ard sa spéir. Éiríonn an deatach, ní fada go mbeidh sé ina néal. Ciorcal scéal na beatha, ní fada go mbeidh sé ina fuar. Múchann an múr mo thine, ní mór dom tosnú arís athuair. Mura bhfuil an roth trí thine tá an stove trí thine. Tá. Ó, ligimis do ghrásta na sacraiminte teacht i gcabhair orainn anois. Ó, ná ligimis don bhfearg greim a fháilt orainn go dtí féin a slacht. Caithfimid é seo a phlé go mín macánta. Do dhífheabhlú. Do chócaireacht. Do obair bhaile. Bhfuil tusa feicthe liomsa Judy Lingham? Tabhair dom araid bainne. Ní thuigim é. Ní thuigim ar chor ar bith é. Tá do chuid teastaisí crochta ansan ar an bhalla, dioplóma sa fuáil, dioplóma sa chócaireacht, dioplóma sa bhainistíocht tí. Do mhúinfeá thíos sa chlochar é agus dhéarfadh na cailíní arda glóracha. Ar mhaith leat muileann tí scoite, Judy? Ba mhaith liom go ndéanfá obair an tí, tá Parish House ina bhrocamas. Bhuel, cuir sibh an ruaig ar bhean a' tí. Tusa an bhean tí anois, Joanie, nach dtuigeann tú an méid sin? Ó, tuigim. Ceapann tú gur phós tú bean tí. Nuair a bhíomar ag cur aithne ar a chéile do mhol áilleacht do labhartha m'aigne. Ach nuair a phléim imeachtaí na seanráide leat ní chuireann tú suim ar bith iontu. Nach bhfuil cupánach éirimiúil intleachtúil uait? Mo bhreicfeasta atá uaim, Joanie. Ah, nílim sásta. Nílim sásta chor ar bith. An tseachtain seo caite gearradh an ESB orainn. Tá míriar ar fad á dhéanamh ar Pharish House. Cad tá tarlaithe dúinn? Tá an ciseán folamh, sin an méid. Tá an ciseán folamh, sea, agus tusa fé ndeara é sin. Mise? Sea, ó phósamar tá an bailiúchán tite go leath. Ó, agus mise is cúis leis sin, is dócha. Bím ag féachaint orthu ón altóir Dé Domhnaigh. Ó, chímse an trua atá ina n-aigne agus an sásamh. Níl aon iarracht ar siúl agat. Níl tú sa chualann. Níl tú sa Léigiún Mhuire. Níl tú fiú amháin i mBantracht na Tuaithe. Nach dtuigeann tú go bhfuil ceangal díreach idir báidh an phobail le Parish House agus an méid a bhíonn sa gciseán? Féach bean an mhinistéara. Bhuel, nílim ag dul amach. Cén fáth? Níl aon ní le taispeáint agam. Le taispeáint? Anso nó anso. Níl an tanaí san aghaidh ná gléan sna súile. Níl aon ábhar comhrá agam. Ní bhíonn pian i mo dhroim agam. Ní ithim uachtar reoite don bhricfeasta ná leiteas don suipéar. Do bheadh náire orm dhul amach agus tusa is cúis leis sin, Judy Tá an chaint seo comálta, Judy. Cá bhfuil an tóirse a lastar go luath an Pápa Éamonn a hAon? Cá bhfuil sé go deimhin? Nach bhfuil fhios agat go bhfuil scór bean rialta ag cniotáil codlaíní beaga olna domsa thuas sa gclochar? Nó bhfuil muid ag feitheamh ar teachtaireacht ón aingeal? Tá mé ag caint faoi airgead anso. Tá mé ag caint faoi riar an tí. Tá mé ag caint faoi bruscar atá caite timpeall anso chuile áit. Bhuel tá inneall níocháin nó uaim agus glantóir nó aibhléise. Agus níl siad d'acmhainn againn iad sin a cheannach. Níl an t-airgead ann! Airgead, airgead, airgead! Déan mar a dhéanann na sagairt eile, faigh obair bhreise, díol árachas nó can amhrán ins na tithe tábhairne nó rud éigin. Ach is sagart mé. Sacerdos in aeternum per ordinem Melchizedek. Agus caithfidh mé mo dhínit mar shagart paróiste a chosaint agus a chaomhnú agus caithfidh tusa cabhrú liom trí riar ceart a choimeád ar an bparish house agus tré caidreamh ceart a choimeád le pobal dílis Dé. Judy, Fós mé thusa le himeacht as an gclochar ach tá tusa níos measa ná mo mháthair. Ah! Airgead. Pax vobis, ahem, Dia sa teach. Do ghlaoigh mé ar an dteileafón a chliaint sin balbh agus feicim go raibh aingeal an dorchadas anseo. Céard is brí leis an míthuiscint seo, a athair? Airgead, ab ea? Airgead a Thiarna Easpaig. Rud ar bith eile? Cad is ciall leis seo? Bím tuirseach, a Thiarna Easpaig. Tig liom bille an teileafóin agus an bille leictreachais a shocrú an tráth seo, ar ús réasúnta, dar ndóigh. Ach ba mhaith linn duit cabhrú le do bhean i mbun obair an tí. Pé rud a deireann tú, a Thiarna Easpaig. Tá eagla orm go dtitfidh, go leanfaidh an práta ag titim. Tá pobal Dé sásta fós an sagart a chothú, ach ní abrann an soiscéal tada faoi bhean an tsagairt. Ach feabhsóidh an scéal nuair a thiocfas na páistí, beidh pingneachaí sóláis agat agus na liúntaisí leanaí. Ach bíonn tuirse ort, a deir tú? Bíonn, a Thiarna Easpaig. Aer úr atá uait. Gheobhaimid réidh leis an ngarraíodóir sin agat. Cuid an-thábhachtach de shacraimint róbheannaithe an phósta is ea an gharraíodóireacht. Má deireann tú é, a Thiarna Easpaig. Ach tá an oiread sin le déanamh. Ní bheidh aon am agam chuige. Ah, tuigimid sin, a athair. Ach tá mé chun rud éigin a dhéanamh faoi anois. Tá mé chun séiplíneach nua a thabhairt duit. Séiplíneach breise? Tar éis na mblianta? Bhuel, tá an séiplíneach nua infheictheora le fada, a athair. Ar ndóigh, fanfaidh an tAthair Shelley leat. Ah, seo anois iad ag teacht. A Athair Lingham, seo do shéiplíneach nua, Sadie Oirmhinneach Sexton. A iníon liom, seo do shagart paróiste, an tAthair Jude Lingham. Beidh áthas orm a bheith agam faoi d'athair. Cad iad a bhean chéile? Ó sea. Joni, seo í Sadie Oirmhinneach Sexton, ár séiplíneach nua. Cos trí. Tá sé chomh maith agam do mháthair a bhreith faoin teach an tséiplínigh is Sadie Oirmhinnigh. Nóiméad amháin, a athair. Is dóigh liom nach bhfuil teach an tséiplínigh ann a thuilleadh. Le cead uait, a Thiarna Easpaig. Cad a tharla dó? Dhíolas ar maidin é. Molann an Pápa Éamonn ina imlitir cáiliúil Libera et Donare go bhfanfadh na séiplínigh i dteach an tsagairt, más pósta don tsagart. Ar ndóigh, beidh fáilte rompu anseo, a athair. An bhfuil, a Thiarna Easpaig? Sábháiltear na pingní, a athair, tuigeann tú. Anois, do mholfainn duit aire mhaith a thabhairt do do shéiplíneach nua, ach cuimhnigh go bhfuil an Eaglais go léir ag fanacht le teacht slán clainne de shloinne, fiú go dtí an chéad ghlúin. Ach anois, ó tá cabhair agat, ní bheidh tuirse ort. B'fhearr é. Ar, ar mhiste leat na séipéil a oscailt, a leaid? Le fonn, a shéiplínigh. Tá sé go deas, nach bhfuil, Joni? Bhí seisean ann anois. Cé chomh deas is atánn tú, a Ruairí? Tá do ghruaig mar atá, marmar. Tá do ghruanna chomh séimh le clúmh colúir. Molann do chaomh-chorp an ceardaí a rinne é. Cé hé an gabha a dhéanfadh slabhraí dom ar áilleacht do scóirnéamh go bhfuil tusa is áilne i measc na mban? Tarrthaigh, mo stór, brostaigh a chodladh. Tá an geimhreadh fada thart, tá an t-am tagtha chun an síol a chur, chun an duilleog a leonadh ar fad. Cé mhéad atá aige anois? Beirt. Beirt. Siúr is an diabhlacht an thánadar san. Is ea, Pápa is an t-easpag féin fé ndeara. An t-easpag ar ndóigh. Agus is maith nárbh é sin an dá shéiplíneach mar shóisteoirí aige. Buíochas le Dia nach raibh mé ag obair i bPearais House na laethanta seo, Johnny. An bhfuil fhios agat gur bláthanna plaistigh a úsáideann an t-athléigean na laethanta seo? Agus inné, bhuail sé clog an Angelus ag a leathuair tar éis 12. Níl fhios a'm céard tá i ndán do Parish House, a Johnny. Féach, tá an t-easpag sásta, agus tá an Pápa Éamonn sásta, agus má tá tusa sásta, a Iníon Uí Churtáin. Bhuel, ní hé nach bhfuilim sásta, Johnny, ach anseo. Goile uait in aon chor, tá árasán deas agam. Ceapaim leo. Cuimhneach leat na laethanta a chaith muid le chéile i bParish House agus gan fhios agam go raibh cion agat orm. Ach níl anois ach oiread. Níl? Is é an chaoi a bhfuil sé ná go bhfuilim ag dul chun faoistine go dtí Sadie i Oirthear Sexton agus ba mhaith liom go mbeadh go mbeadh scéal suimiúil agam. Sos cúig nóiméad. Sos cúig nóiméad. Is fearr agus is éifeachtaí sampla de mhairtíreach atá beo ná an mairtíreach atá marbh, a dúirt ár n-athair ró-naofa, an Pápa Éamonn, ina imlitir chlúiteach Sancti Novi. Mar sin, déanaimis uilig gairdeas tríd ár dTiarna inniu, a phobal dílis. Ag comóradh dúinn Féile na Mairtíreach Beannaithe Michelle agus Van. Nuair a bhronn an Pápa Éamonn an gradam is airde orthu ar iarratas an domhain ar fad, luaigh sé go speisialta muinín doscriosta Michelle agus Van as staid bheannaithe an phósta. Áiméan, a deirim libh. Ní naonúr ach 90 ní iompóidh sibh an leiceann eile. Do throscadar ansmachtú na feola, d'fhaill siad teas gala agus fuacht catha. Is mithid dúinn freisin an cholainn dosmachtú, ag machnamh dúinn go háirithe ar éifeacht ósnádúrtha do sheirbhísigh óg Jonathan Philbin, Shiro. Meabhraítear dúinn, a Thiarna, má bhaineann tú le lámh amháin, go mbronnann tú do shaol leis an lámh eile. In ainm an Athar agus an Mhic agus an Spioraid Naoimh. A Mham, a Mham, a Mham, could Craig my lollipop? Ná bí, ná bí a chrá, inis do Dhaidí. Dhaidí, Dhaidí, could Craig my lollipop? Craig, tabhair an lollipop sin ar ais do Mhícheál. Tá sé ite agam. A Mhícheáil, cá bhfuair tusa an t-airgead le haghaidh an lollipop sin? Ghoid mé airgead na gcoileach. Bhuel, nuair a bheidh an seanamóin seo scríofa agamsa, gheobhaidh tusa tuar na bhfárann, a bhuachaill. Ó sin é, lig leis. Amárach beidh gruag sa ciseán aige. A Shiúracha na Connachta, ba mhaith liom cúpla focal a rá inniu faoi Máire Magdalene. I gcéim a dó de ndiaidh Nell McCafferty ar theacht di cosnocht agus uchtnocht go dtí an Róimh, d'fhógair ár bPápa ró-naofa Éamonn a hAon go mbeadh Máire Magdalene ina banphátrún ar mná tí feasta. Anois, chuir Máire Magdalene buidéal maith Chanel uimhir a 5 ar chloigeann agus ar chosa Íosa. Gar gur Chanel uimhir a 5 a bhí ann, bhí sé thar an-costasach ag an am, trí nó 400 punt, sílim. Anois, bhí Iúdas ag gearán faoin airgead, mar a bhíonns fir i gcónaí ag gearán faoin airgead. Ach dúirt Íosa leis a chlab a dhúnadh. Ar seo, tuigim duit go bhfuil sé ceart go leor trí nó 400 punt a chaitheamh ar Chanel uimhir a 5 a chailín. Anois, ná bíodh droch-choinsias againn faoin ghib gheab agus faoin gcaint. Sure nach ag Máire Magdalene a tháinig Íosa nuair a theastaigh uaidh scéala aiséirí a leanadh. Gan drochbheatha i dtús báire, tá sé thar a bheith deacair a bheith i do naomh gan athair, fear a phoist, nó fear amháin, nó buachaill nó dúil. Tá sé thar a bheith deacair aon dul chun cinn a dhéanamh ar bhóthar na naofachta. Ach guíonn muid ar Mary Magdalene na deiseanna a chur chugainn. Iontach! An imríonn tú? No, ní imrím. Ó Bhuel, is is cuid an-tábhachtach de Credo an tséipéil an galf. An bhfuil sé deacair é a fhoghlaim? Bhuel, tar liom agus múinfidh mé ceacht duit. Treo seo. phobail álainn, is fiú an sclábhaí a thuarastal. Don tríú Domhnach as a chéile, ba mhaith liom go ndéanfadh sibh machnamh ar bhriathra seo an Tiarna, Is mise an Tiarna maith. Is mise an t-aoire maith. Tá aithne agam ar mo chaoire agus tá aithne ar mo chaoirigh orm. Anois, os rud é go bhfuilimid san Eoraip, Bíonn deontas le fáil do gach aon caoire. An t-aoire nach bhfaigheann deontas feasta, ní aoire ceart é. Ag an ofráil, tugann sibh bhur mbronntanas do Dhia na glóire. Breathnaigh ar na tistúin a chuireann sibh isteach sa chiseán Dé Domhnaigh agus féach idir an dá shúil ar Rí an Domhnaigh. Cad tá bainte amach agaibh? Cad tá tuillte agaibh? Buíochas. Suaimhneas síoraí? Nó smugairle sa tsúil? Meas sibh an féidir le Dia, sagart, bean chéile, beirt pháiste, séiplíneach, ban-séiplíneach, madra, cat agus easpag a bheathú ar chistiúin nó ar mhaoin mhíorúilteacha? Rud eile, tá laghdú tagtha ar Aifreann Tí na Marbh. Anois, más rud é nach féidir libh cuimhneamh ar na daoine a chuaigh romhaibh, beidh mé in ann na hainmneacha a thabhairt daoibh. Mar fhocal scoir, beidh nóibhíne ina ómós do Naomh Cathal a thiocfaidh mar Tiarach, ag tosnú Dé Máirt seo chugainn ag 8 a chlog, in ainm an Athar agus an Mhic agus an Sprid Naomh. Amen. Cad a thaobh gur bhuail tú Greg a Mhichíl? Bhuail sé mise ar dtús. Agus cad a dhéanann tú nuair a bhuaileann duine tú nach Críostaí tú? Leagan eile a thairiscint dó. Agus mar sin mhúchann tú a fhearg, ginealach. A Greg, crom siar. Seo é. Agus arís amach. Mo mhíle fáilte go dtí an. Molaim díograis airgead. Rud fíor-Chríostaí é an pionós corpartha. Go deimhin, ní dóigh liom go bhfaightear an pionós corpartha i gcreideamh ar bith eile. Conas Ellen mo hata dom? Ó, go seoigh, a Thiarna Easpaig. Sonas ort, a Bhean Uí Riain. Muna levabo tecum, levabo inter innercentes manus meas. Domine dilecti decorum domus tuae. Is beannaithe an teaghlach a riarann dea-bhean, a athair. Sí réalt na firmiminte í, coinnleoir óir ar bhord an rí. Le craobhacha. Coinnleoir craobhach ar bhord an rí. Agus sibhse, a pháistí, mo pháistí féin a bhraithim go minic, ag fás aníos go soilbhir i ngrá agus i ngrásta Dé. Nach fíor dom, a athair? Féach, tá tú ag dul chun na Róimhe, a Thiarna Easpaig, más ceadmhach dom tomhas a dhéanamh. Ceart, a athair, ad limina. Amen. Julie, Croch na héadaí seo ar an líne. Sibhse, téigh. Mirabilia! Mirabile visu! Mirabile dictu! Cad iad na míorúiltí seo a chuireann an oiread sin lúcháir ort, a Thiarna Easpaig? Míorúiltí aquae vitae, ainmneacha. Misiún atá againn anseo, a athair. Misiún nach bhfuil a leithéid ar fáil sna cathracha coimhthíocha. Dea-volente, a Thiarna Easpaig. Beidh mé ag dul chun na Róimhe Dé hAoine ar iolar álainn uasal na spéire, an Naomh Cathal Ryan. Beidh cruinniú agam lena Naofacht agus cuirfidh a Naofacht roinnt ceisteanna orm faoi Parish House ina bhfuil suim thar na carnachta aige. De bharr gur féidir liom a chruthú leo gur imlitreacha fáidhiúla fíorchríonna iad Libera et Dinari agus Aqua Vitae, tá sé de dhánaíocht orm an hata seo a chaitheamh. Ní chreidim sa bhréageolaíocht. Semper paratus, a Thiarna Easpaig. Ach creidim san eolaíocht sagartúil. Fíor-eolaíocht, fíor-thobaireandracht. Croch na héadaí seo ar an líne, a dúirt sí, agus beidh tú sásta iad a chaitheamh gan cheist. Tá mé níos umhal ná mar a bhí mé riamh, a Thiarna Easpaig. Agus is maighdean thú. De réir aqua vitae, a Thiarna Easpaig. Agus tá tú bocht. Lá ar bith anois beidh mé le chur fios ar Bhreandán, a Thiarna Easpaig. Is fíor mar sin go dtreisíonn sacraimint lá beannaithe an phósta na suáilcí sagartúla, umhlaíocht, geanmnaíocht agus bochtanas. Is fíor, a Thiarna. Beidh áthas ar a Naofacht nuair a chloisfidh sé seo, cuirfidh sé fios ar an Chianti. Ach nach fearr a d'fheilfeadh fada trí fanacht ann? Is fíor go dtreisíonn na suáilcí an pósadh na suáilcí sagartúla, a Thiarna Easpaig. Ach, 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 bí cúramach anois, a athair, ní dom féin amháin a lorgaím gradam an Chairdinéil, tá seana-mháthair chríonna agam thíos fán dtuath. A chuaird, bím buartha faoi mo chuid spioradáltachta, a Thiarna Easpaig. Slán ó Solomon féin atá i gceist agat. Braithim báite i suarachas an tsaoil seo. Braithim éadóchas go minic. Nuair a fhéachaim síos ar lucht na léinte brúite Dé Domhnaigh, deirimse liom féin, tá sibh damnaithe. Ar uairibh creidim nach féidir le fear pósta suaimhneas na bhflaitheas a bhaint amach. Eiriceacht! Canúnach. Fasach atá istigh i mo chroí, i m'anam istigh, a Thiarna Easpaig. Tá mé gan mothú, gan, gan brí. Ní féidir liom urnaí a thuilleadh, a Thiarna Easpaig. Ach nach léann tú do phartús? Léim, a Thiarna Easpaig, ach má chruthaíonn paidir bheag, mothú déabhlóideach beag amháin, Sea, scriostar é, scriostar é ina smidiríní ag geonaí na páistí nó glaoch Johnny nó tóir na bpingineacha nó clog an dorais. Bhí rabaile, bhí rabaile agus tá sé seo go hiontach, Gaudeamus! Gaudeamus, a Thiarna Easpaig. Seo an oíche dhorcha, a athair, nach bhfeiceann tú an oíche dhorcha? Gearr aníos míle sreang de gach aon uair go mbíonn an bille iníoctha, a Thiarna Easpaig. Seo oíche dhorcha na hanamna, a athair. Cén glórmhar eile ar dhréimire na Críostaíochta? Ach ná bí buartha. Tá faoiseamh i ndán duit. Faoiseamh. Tá mé chun na páistí a bhreith uait. Ar fad? Ar thuras. Chun seans a thabhairt duit dlúthú arís le fíorathobar an ghrásta. Tá carr nua agam, a athair. Ná bí buartha, tá mé fós sa dubh. Ach ba mhaith liom go ndéanfá é a bheannú dom. A pháistí, tá bhur n-uncail an t-easpag chun sibh a thabhairt ar thuras ina charr nua. Anois, tugaigí aire nó beidh oraibh freagairt domsa. A Mhíchíl, ó bhogadh. Hey Jude, ná bí chomh cruaidh, Sí do bhean-sa go brách na breithe. Tá bealach na brocach salach mar rún, Ise a mhealladh an bheith do reithe. Hey Jude, ná bí chomh lúd. Níl a samhail chomh álainn. Is cuma nach Johnson's Baby í fós. Ise do rós do chailín álainn. An fiú briseadh beag libh féin faoin tuath gan dua a lua? Gan nappies is cac ar fud na háite. No weekend break in Ryan's Hotel. déanamh duit, sea. Beir leat as an áit seo mé, a Athair. Imeoidh an taom seo, a Bhean Uí Liam. Níl ann ach tinneas míosa. Dúlúchar na gealaí, rothaí móra an tsaoil. Feicfidh tú go dtuigim chuile rud faoi thrioblóidí na meán, a Bhean Uí Liam. Beir leat as an áit seo mé, a Athair. Cén áit? Acapulco! Acapulco? Ghráíos thú an chéad lá, a Athair. Gile do gháire, do chrot álainn, do ghualainne láidre, do mhása caola, caoine dos do lámha, d'fhearúlacht docheilte. Beir leat mé go Acapulco, a Athair. Snámhaimid, snaidhmimid, luímid ar an ngaineamh te taobh le taobh. Pléascfaidh mé le póga dúlmhara na súilíní sáile ar cliabhrach orm. Tá tú imithe bradach ar fad, a Bhean Uí Liam. Déanaimis gan súgradh ins an pontráth cladaí agus suímid fíon fíochmhar san hacienda. Ní idir bráillíní bána ach ar chraiceann gabhair ar urlár péine. Grá anabaí, fireann, baineann, grá gan teora, gan luisne, gan náire. Seo an-obann, a Bhean Uí Liam. Ach níl. Níl sé obann. Siad seo na smaointe a mhúchann leis na tri Ave sa chlochar. Fós is liom go bhfíorófaí iad. Ná clis orm, a athair Shelley. Cuireann tú ionadh orm, a Bhean Uí Liam. Ach caithfidh tú éisteacht liom. Is sagart bocht cúnta mé. Acapulco, 4,000 míle slí ón áit seo. Bhuel, Tar sa staighre mar sin liom, a Athair. Tar seo. Glac mé leis gur faoistin í seo a Bhean Uí Liam, agus chomh fada is atá do mhianta peacúil, deirim maithiúnas an Tiarna duit. Ego te absolvo. Ach ná bíodh imní ort faoi na mianta céanna. Níl sé ach nádúrtha go mbeinn mar chuspóir do bhunsmaointe ealaíonta. Tá mé óg, pearsanta. Sea, tá mé dea-labhartha, dathúil. Ní hí seo aois na bréagúlaíochta. Tá simpatico agam agus mar sin de. Níl sé ach nádúrtha go mbeifeá ar siúl liom. Ach ná cuir aon mhilleán ort féin, a Bhean Uí Liam. Cé nach bhfuil mise soiléir, tá súil agam. Táimid níos fearr anois. Táimid ciúin arís. Tá suaimhneas orainn. Ní screadfaimid a thuilleadh. Cad a thug i dtreo na sagartóireachta mé? Ainmneacha a shlánú, is dócha. Ar smaoinigh tú riamh ar an sagartóireacht a thréigint, a Athair? Ó, níor smaoinigh mé. Is sagart go deo mé. Sagart paróiste, sagart maith, chreidim. Ná níor smaoinigh mé ar mo shagartacht a mhaolú tré dhul ag múinteoireacht nó rud ar bith eile, cé gur géar go mbeadh an t-airgead ag teastáil uainn. Athrú inné. Fuair mé litir ón Catholic Protection Society. Ó, an clinic frithdhíúna. Comhlacht árachais. Céard a bhí uathu? Bhíodar ag iarraidh go ndíolfainn árachas dóibh ar lascaine 5%. Ach ní gníomhaíocht sagartúil é díol árachas. Bhí an lascaine an-íseal. Agus do phós tú? Go minic! Is breá liom na póstaí. £40 an turas. Ach tusa, cén fháth ar phós tusa? Ó phós mé ar na cúiseanna is fearr, ar ndóigh, chun an neod a smachtú agus dúil le tonn a mhúchadh. An raibh tú i ngrá le Joni? Grá? Bhuel, grá Dé le tualtach, sea. Agus bhí Joni go mór i ngrá liomsa, go mór i ngrá liom. Agus anois? Anois, bhuel, ní thuigeann sí mé. Á, ní thuigeann do bhean chéile thú. Ní thuigeann mo bhean chéile mé. Ach tuigeann tusa mé, Joni, tá tú tuisceanach. Cuireann tú suim ins na rudaí a bhíonn á rá agam. Is bean tuisceanach í Joni, i mo thuairimse. Bean tuisceanach ab ea í nuair a bhí. Ag cuairteoireacht? Bhuel, bean rialta ab ea í. Nuair a bhíomar ag cur aithne ar a chéile. Agus anois? Meallta. Cén slí? Cén slí? Tá sí brocach. Tá sí comónta. Féach an chuma atá ar an tigh agus teastas sí a tís aici agus an méid cabhrach a thugann. Ní do gach éinne go nochtfainn rúnta mar gheall ar mo bhean chéile, Sadie, ach nochtfaidh mé féin duitse, Sadie, mar tá tú chomh tuisceanach sin. Suáilce sagairt thú. Sea. Tá Joni báite in obair an tí seo agus i gcúram na bpáistí. Níl aon am aici domsa. Go haigeanta. Tá sí marbh. Agus sa leaba? faoi rún do faoistine. Tá sé comónta. Uilebhíoch. Ó tá smaointe an-aisteacha faoin ghné sin den phósadh, fiú do bhean rialta. B'fhéidir gur mhaith leat dul amach ag obair? Ó ba mhaith liom, ach ní cheadóidh é. Níl rud ar bith is measa do shonas agus do shuaimhneas teaghlaigh ná an bhean chéile a bheith anso ag obair. Bhfuil fhios agat fuaras deacair riamh é comhrá a dhéanamh le daoine óga. Nílimid chomh dona sin an bhfuil? Níl. Féach. Cad déarfá dá rachadh muid ar Ros na Croise timpeall agus b'fhéidir ansan braoinín beag fíneáltóra sa sacristy. Ba bhreá liom sin. Téann muid. Cad a thug tú féin i dtreo na sagartóireachta, Sadie? Grásta Dé, moladh go deo le. Le? Ón uair a chuir mé aithne ort, níor santú mé d'aon ghaoth eile. Becky, An Mhaighdean. Dia! Dia ár Máthair ar Neamh! Ceapann tú gur bean Dia? Tá mé cinnte gur bean Dia. Ach is Dia mhasla é sin. Céard eile a cheapfadh fear? Nó sagart, b'fhéidir. Ach céard eile? Céard fútsa? Bhuel. Céard a chreideann tusa? Níl aon ghnéas per se ag Dia. Ach sé teagasc na hEaglaise nach bhfuil sé fireann. Eaglais fireann. Ach tá luaitear go bhfuil Dia fireann. Mar ghlacaim gur bean Dia, tréigim pioc de teagasc na hEaglaise. Is tá blas na heirise tar na cainte sin anois Sadie, agus tá sé dochreidte. Dá mbeadh sé fíor ní fhanfadh sagart ar bith san Eaglais. Bhuel, ar tubaiste é sin, fada go leor den leagan fireann gan fhírinne dhá bhrú orainn. Níl an fhírinne fireann nó baineann. Tá an fhírinne mar atá sé nochtaithe ag Dia, mínithe ag an Eaglais agus fógraithe ag an Éifeacht an Pápa. Pápa fireann, Eaglais fireann, ach mairfimid i nómant, seans gurb é Pápa Éamonn a hAon an Pápa deiridh fireann. Luath nó mall beidh mórán na mná i gColáiste na Cairdinéal agus fógrófar ansin é mar alt creidimh gurb í bean ár Máthair Dé ar Neamh. Tá féinbhriathracht Sadie, tá féinbhriathracht cinnte. Is maith liom cailíní fonóideacha. A Sadie, Sadie, níl tú marbh fúm? Sadie. Á, Johnny, bhfuil tú ag goil ar an margadh? Táimse. Turas fada chasta é, bhfuil tú taxi liom? An é goimh a bheith tá tú? Ó sea, chuas chun faoistine ar maidin faoi Sadie Iarfhánach Sexton. Is bean í thú Is tiocfaidh éire leat. D'admhaíos atá peaca. Ár bpeaca. Gur leagas mo láimh ar do ghlúin ach nár éirigh liom tú a mhealladh. Bhuel, tá áthas orm gur chuir tú an driobaillín sin leis nár éirigh leat mé a mhealladh. Agus thug sí an Choróin Mhuire dhom agus Turas na Croise mar bhreithiúnach os a hairín. Coróin Mhuire agus Turas na Croise, mar gheall gur chuir tú do láimh ar mo ghlúin. Dhera ní hea, ach nár éirigh liom tú a mhealladh. Johnny. Johnny, nach bhfuil sé in am againn níos mó ná taxi a roinnt? Sin é é, roinnfimis ár gcrústa. Fós arís? Bhuel, ní bheadh tada le cailliúint againn. Ach níor thug sí an breithiúnach aire sin dom. Á, Johnny, ach ar smaoinigh tú riamh air, go mbeadh dhá oiread le fáil agat ar an deoch dá mbeifeá pósta? Ó, mise, mise Nina, ó, fidéal mo chroí, ó, ó, cad é sin thall, a chur i líne? Anois, a Johnny, má tá focal agus focal eadrainn, ní thabharfaidh mise cead duitse bheith ag breathnú ar fo-éadaí Parish House. Ach tá, tá, tá 30 páin ann, ní thuigim é. Rúndiamhra. Ní féidir gur le bean an tsagairt é. Sure, raibh sé deacair anois an ghairseog a líonadh. Is le Sadie Edinburgh Sexton. Níl ach, níl ach péire aici. Sure, sure, chóiríos féin iad. Dá mbeadh, dá mbeadh ceann spáin aici, cá gcoimeádfadh sí é? Á, seanóireachta. Á, seanóireachta. Úsáideann sí é le rúndiamhair na Tríonóide a mhíniú do chomhlacht na mban. Ó, beo leis an tseamróig. leithscéal a thabhairt chuig mo mháthair. Á, sea. Is cuimhin liom anois. Tráthnóna beag aréir is muid ag suí ar Chuan Cathal Mac Fhloinn ag clós an tséipéil. Dúirt tú liom go raibh fút mé a phósadh. Agus níor thug tú freagra dom. Is maith le cailíní moill bheag a dhéanamh. Mórán de rogha ann, an bhfuil? Níl. Níl tú ró-éirimiúil, tá tú borbíneach agus tá tú ró-cheanúil ort féin. É a thug. Ach, ar an taobh eile, is dóigh go mbeidh tú dathúil go gceann cúpla bliain eile. Agus má diúltaím duit, cá bhfios dom nach n-iarrfaidh arís? Agus dá n-iarrfainn féin, tá chuile seans go mbeadh aon fear eile díreach cosúil leatsa. Mar sin, glacaim leat. Bhí a fhios agam go nglacfá. Ach ní parish house eile atá ag teastáil uaimse. Ná uaimse. Ní bheimid ag brath ar an bpláta nó bheith faoi chomaoin pobal suarach. Gheobhaidh mé post múinteoireachta agus tógfaidh mo mhuintir bungaló nua dúinn. Agus páistí? Ó, beidh páistí ann, ar ndóigh. Agamsa! Bhuel, tá mé liobrálach réasúnta fiú agus má theastaíonn uait go gcloífimis leis an dtráth sábháilte, bhuel, cloífimid leis an dtráth sábháilte. Níl an tráth sábháilte sábháilte ar chor ar bith. Ní bheinnse sásta bheith i mo chlog nó mo fhéilire nó mo thermometer. Ná bíodh aon mhíthuiscint ann, Sadie. Creidim féin go dtarraingíonn spás thú. Agus bíonn an piolla le dáil i gcónaí ar chúiseanna leighis. Éist, ní ghlacaimse le piolla ná le rud ar bith eile a chuirfeas as ar chúrsaí nádúrtha mo choirp. Cad tá i gceist agat? Níl gasúr ag teastáil uaimse, beag ná mór. Tá mé tiomnaithe go hiomlán ag an sagart. Agus níl ach réiteach amháin ar an scéal, Mark Shelley. Agus céard é sin? Suas leat go Letterkenny is fáil do snip job ansin. Sadie, Cuir seo tuilleadh. Judy, Judy. Sea, a bhean, cad tá ort? Bhí mé mídhílis. Mídhílis? Domsa, a bhean? Duitse, dom féin. Cé leis? Ná iarr. Cén áit? I mo chroí. Maith dom é, Judy. Ná bí buartha, a bhean. Ní raibh ann ach gur tháinig taom scrupaill ort. Ní bheidh mé mídhílis arís, Judy. Ná bí, a bhean. Beidh mé go maith feasta, Judy. Tabharfaidh mé aire níos fearr dos na páistí. Ní ligfidh mé dóibh cur isteach orm nuair atá do chuid obair á dhéanamh agat. Seo í mo ghuí chun Dé. Seo grásta na sacraiminte isteach anuas orainn arís. Cabhróidh mé leat. Déanfaimid parish house á nuachailt. Ó, Judy, tabhair póg dom. Ó, gráim thú. B'fhéidir anocht. Sé Dia a ráthaíonn a chuid. Judy, Braithim sách, m'anam. Ba mhaith liom faoistin a dhéanamh. Ach ní féidir liomsa tú éisteacht, a chroí. Orduithe na hEorpa. Agus tá an tAthair Shelley imithe go dtí an ospidéal. Éisteoidh Sadie Sexton mé. Ná labhair fanacht. Féach, sure beidh na misinéirí anso an tseachtain seo chugainn. No, ba mhaith liom faoistin a dhéanamh anois. Agus nuair a thagaim ar ais, beidh ré nua ag tosnú i bParish House. A Dhia, a Mháthair Mhaighdean, mar gur bean thú, Iompaigh do súile thrócaire orainne mná do bhanógaí a chruthaigh tú i d'íomhá agus i do chosúlacht féin. A Dhia, a Mháthair Mhaighdean, mar gur bean thú, breathnaigh le súile deifreacha orainne mná do shiúracha atá briste, brúite agus sutáilte i lámha agus salacha an Athar Neimhe. Deonaigh go bhfuil uair ár bhfuascailte linn, go bhfuil uair ár meilte buailte linn, go bhfuil muid meilte ar do shásacht go dheireadh, in umar na haibhléise agus na huimhlíochta, go beib í an ath-áis aimsir a ndúiche bhreithe. Mar labhair tú go feargach leis an Athair Neimhe agus dúirt tú leis, Cuirfidh mé cúl agus fuath idir tusa agus an bhean, agus brúfaidh sí sál do chloigeann. A Dhia, a Mháthair Mhaighdean, mar mná tá muid réidh le sutáilt, agus mar gur bean thú, tá's a'm nach gclisfidh tú orainn. Deirim mise é seo in ainm ár. C, F. Pax, a Athair. Molaim thú agus do bhean mhaith. Ach cá bhfuil sí? Ba mhaith liom tréaslú léi as a fheabhas is a thógann sí a clann. Tá sí imithe chun faoistine ag an bhanséiplíneach, a Thiarna. Ah, cráifeach freisin. Amen in deirneamh. Fíor-thobar grásta, sacraimint ró-bheannaithe an phósta. Tobar gan tóin, a Thiarna Easpaig. Braithim féin á nuachaint. Spioradálta. Gan déalas. Ah, cuairteoirí! Ó, mo iar-gharraíodóir agus mo iar-bhean tí, a Thiarna Easpaig, is dóigh liom go bhfuil siad ag lorg oibre. Ceadaigh domsa labhairt leo. Tá fios fátha bhur dturais agam, a chairde íomhánna. Le cead uait, a Thiarna Easpaig. Sea, ach ós rud é anois go bhfuil an sagart paróiste pósta, níl aon spás anseo daoibh, tá brón orm. Ach ná bíodh lagmhisneach oraibh. Ní gach éinne a roghnaítear le cros mhilis agus céasadh beannaithe na dífhostaíochta a fhulaingt. Táimid sásta an chros a iompar agus an céasadh a fhulaingt, a Thiarna Easpaig. Tá. Deo gratias. Thángamar anso le socruithe a dhéanamh dár mbainis, a Thiarna Easpaig. Deus vult ach ar ndóigh, ar chuala tú sin, a Athair? Toradh eile ar dhea-shampla Parish House. A Athair, déan tusa na socruithe dó, nach ea? Dia 's cá bhfuil Joanie? Tá sí an-fhada leis an bhanséiplíneach sin. Pax, a Shiúr. Pax, a Athair. A Thiarna Easpaig. Sea, a Athair. Ba mhaith linn chun iarrann an turgnamh sex agus mé féin cead pósadh go humhal de réir foráil litreach a 13. Ach ar ndóigh, ceadaím le fonn a pháistí i gCríost, ó lóchrann lasrach teach a pharóiste a lonradh tré dhorchadas ár linne. Anois, chun go dtabharfaidh mé dearcadh ceart na hEaglaise daoibh ar an bpósadh, tar i leith anseo chugamsa. Joanie, Cad tá ceart? Tá mé ag imeacht. Ag imeacht? Cén áit? Ar chóir dom a shagart faoistine? Cuir siar mo shúile nár chóir dom fanacht nóimeat amháin eile i gcip mar seo. Ach cá bhfuil tú ag dul? Tá mé ag filleadh ar mo mháthair. Ach tá mearúil cinn ort, Joanie. Tá do mháthair marbh. Tá mé ag filleadh ar mo mháthair ab. Ach céard fúmsa? Céard faoi na páistí? Smaoinigh ar an scannal! A Athair, cad is brí leis seo? Tá sí imithe uaim. Imithe? Tá sí tréigthe agam ar chóir don bhanfaoistine, an banséiplíneach sin. Lig dom! D'fhág sí na páistí agam, a Thiarna Easpaig. Lig dom! Deus vult! Do bhí do bhean chéile ina maighdean sular imigh sí uait, a Athair. Maighdean ab ea í, a Thiarna Easpaig. Agus is maighdean tusa. Sea, a Thiarna Easpaig. Mar sin, ag feidhmiú m'údarás easpagúla, fógraím an pósadh idir tusa, Jude Dignam, sagart, agus Joanna Ní Cille Dé, bean rialta nach bhfuil i láthair, non consummata, agus dá bhrí sin ar ceal agus ar neamhní. An toil leat é seo? Is toil liom. Is féidir linn na páistí a chur ar ais go dtí an dílleachtlann ansin. Tabhair amach go dtí an carr ansin. Is oth liom go gcaithfidh mé an cead pósta a thug mé daoibh ar ball a chur ar ceal. Ní thuigeann tú. Rómhaith a thuigim. Ní ceadóidh mé a thuilleadh póstaí i mo póstaí cléire i mo dhúiche. Ach táim i ngrá. Episcopus tuus locutus est, a athair. Ón am seo ar aghaidh, ón nóiméad seo ar aghaidh, tá tú anois i do shéiplíneach i Ros Muc. Ros Muc? Imigh leat, tá fós i Ros Muc. Céard fúinne, a Thiarna Easpaig? Sea, bhuel, os rud é anois nach bhfuil an sagart pósta a thuilleadh, beidh garraíodóir agus bean a' tí ag teastáil arís uainn. Go raibh míle maith a't a Thiarna Easpaig. Táimid ar fáil láithreach, nach bhfuil, Fidelma? Tá, a Dermot, agus ní gá dúinn pósadh. Ba dheas an smaoineamh é. Is féidir linn a rá i gcónaí go raibh muid nach mór ar an imeall. Amhlaidh, a Thiarna Easpaig. Éirigh, Monsignorina. Monsignorina? Monsignorina. De réir d'fhocail, a Thiarna Easpaig. Tá mé ag cuartú rúnaí anois, dar ndóigh, agus cén gradam an Monsignor, nó sa chás seo, an Monsignorina, leis an bpost sin? Beidh áthas orm a bheith ag oibriú obair fút, a Thiarna Easpaig. Aon rud eile? An chéad rud a dhéanfas tú ná cuir glaoch ar Ryanair agus abair leo nach mbeidh mé ag dul chun na Róimhe. Agus déan amach tuarascáil dom ar na toscaí i gcoinnibh pósadh na cléire. Agus is féidir leat an hata seo a chur ar ais ag an dtáilliúr. Déanfar sin, a Thiarna Easpaig. Do chuireas an buidéal uisce te sa leaba dhuit, a Athair. Beir chugam cupa cócó a Iníon Uí Chinnéide. Briosca? Á, briosca! Go raibh maith agaibh, b'in Parish House, dráma deireanach san fhéile seo, á chur i láthair ag Aisteoirí Bulfin, Baile Átha Cliath. Beidh muid ar ais anseo ag a sé a chlog díreach le léirmheas a fháil ar an dráma seo agus le tús a chur le clabhsúr na féile, fógairt na ngradam agus araile. Faoi go bhfuil an ócáid á craoladh, bheinn an-bhuíoch díobh ar fad ach a bheith istigh ag a sé. Caithfidh muid brú ar aghaidh agus an rud a bheith críochnaithe roimh an 7 a chlog. So, go raibh míle maith agaibh arís, chuile dhuine agaibh a tháinig inniu.